ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਕਾ ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਖਾਲਸਾ। ਕਾ ਖਾਲਸਾ, ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਕੀ ਫਤਿਹ। ਸਵਾਗਤ ਹੈ ਆਪ ਸਭ ਦਾ ਕੌਰ ਸਪੀਕਸ ਦੇ ਇੱਕ ਸੈਸ਼ਨ ਦੇ ਵਿੱਚ, ਜਿੱਥੇ ਸਾਡੇ ਨਾਲ ਜੁੜੇ ਹਨ ਪ੍ਰਿਆ ਕੌਰ ਜੀ, ਜੋ ਕਿ ਇੱਕ ਨੀਟ ਕੁਆਲੀਫਾਇਰ ਵੀ ਹਨ। ਸਵਾਗਤ ਹੈ ਪ੍ਰਿਆ ਕੌਰ ਜੀ ਸਾਡੇ ਸੈਸ਼ਨ ਦੇ ਵਿੱਚ। ਥੈਂਕ ਯੂ। ਜੀ, ਜਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਅਸੀਂ ਸਾਰੇ ਤੁਹਾਨੂੰ ਜਾਣਦੇ ਹਾਂ, ਤੁਸੀਂ ਇੱਕ ਬਹੁਤ ਚੰਗੇ ਸਕੋਰ ਦੇ ਨਾਲ ਨੀਟ ਆਪਣਾ ਜੋ ਹੈ ਉਹ ਕੁਆਲੀਫਾਈ ਕੀਤਾ। ਐਜ਼ ਅ ਗਰਲ, ਐਜ਼ ਬੀਇੰਗ ਅ ਗਰਲ, ਤੁਸੀਂ ਮੈਨੂੰ ਦੱਸੋ ਕਿ ਤੁਸੀਂ ਫੀਲ ਕੀਤਾ ਕਦੇ ਇਨਇਕੁਐਲਿਟੀ ਹੋ ਰਹੀ ਹੋਵੇ ਸਾਡੇ ਸਮਾਜ ਦੇ ਵਿੱਚ, ਜਾਂ ਤੁਹਾਡੇ ਨਾਲ ਪਰਸਨਲੀ ਕੋਈ ਤੁਹਾਡਾ ਐਸਾ ਐਕਸਪੀਰੀਅੰਸ ਜਿੱਥੇ ਤੁਸੀਂ ਫੇਸ ਕੀਤਾ ਔਨ ਦਾ ਬੇਸ ਆਫ ਰਿਲੀਜਨ ਜਾਂ ਕਿਸੇ ਵੀ ਸੌਰਟ ਆਫ ਰੀਜ਼ਨ ਦੇ ਉੱਤੇ ਤੁਹਾਡੇ ਨਾਲ ਇਨਇਕੁਐਲਿਟੀ ਹੋਈ ਹੋਵੇ, ਜਾਂ ਕੁਝ ਐਸਾ ਜੋ ਤੁਹਾਨੂੰ ਲੱਗਿਆ ਹੋਵੇ ਨਹੀਂ, ਆਈ ਐਮ ਨਾਟ ਬੀਇੰਗ ਟ੍ਰੀਟਡ ਇਕੁਅਲੀ। ਤੁਹਾਨੂੰ ਲੱਗਿਆ ਕਦੇ ਐਸਾ? ਸਭ ਤੋਂ ਪਹਿਲੇ ਇਨ सोसाइटी डेफिनेटली ਜਿਹੜੀ जेंडर बेस्ड इनइक्वालिटी है वो बहुत ही ज्यादा डोमिनेंट है. Like if you are a girl, you are always pushed down, and in most of the cases your parents, they don't want to spend in your education, and even ਜਿਹੜੀ society ਹੈ ਉਹ ਵੀ ਜਿਹੜੀ girls ਨੇ ਉਹਨਾਂ ਦੀ education ਵਿੱਚ ਜ਼ਿਆਦਾ investment ਕਰਨ ਨੂੰ, they don't think that it's profitable. They almost all of them, they want to invest in their sons education. So हाँ, definitely अगर मैं ये I won't hesitate from saying कि definitely as a female I felt at some instances that I was definitely discriminated, because used to think कि even अगर इसे entrance exam that pattern भी दिखे, then it shows कि most of the qualifiers ਜਿਹੜੇ ਵੀ ਹੁੰਦੇ ਨੇ, those are boys. So almost everyone used to think that it is a very difficult exam for a girl to crack. But yes, still I found it is easy if you have enough will and enough determination. But if we go through a religious point of view, so no, because like the title of this program is core speak, and core is an identity in itself, and it is an independent identity. Like if I am a core, I'll be a core, and my identity is independent of my father and of my husband, of my son, anyone. My identity is my own identity, and I am a person, I am an individual. In a religion, we have been given enough independence, and I won't say independence, but we have been treated equally. Because if you are a sing, if you are a core, you are an individual. Your identity is independent of your guardian or your parent. ਬਿਲਕੁਲ, ਜਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਤੁਸੀਂ ਗੱਲ ਕੀਤੀ ਇੰਡੀਵਿਜੁਅਲਿਟੀ ਦੀ, ਅਸੀਂ ਵੇਖ ਰਹੇ ਹਾਂ ਕਿ ਜਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਜਦੋਂ ਇੱਕ ਲੜਕੀ ਦੀ ਮੈਰਿਜ ਹੁੰਦੀ ਹੈ, ਉਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਅਗਰ ਉਹ ਕਿਸੇ ਹੋਰ ਰਿਲੀਜਨ ਤੋਂ ਬਿਲੋਂਗ ਕਰਦੀ ਹੋਏਗੀ, ਪਹਿਲੇ ਉਹ ਆਪਣੇ ਫਾਦਰ ਦਾ ਸਰਨੇਮ ਯੂਜ਼ ਕਰੇਗੀ, ਉਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਉਹ ਆਪਣੇ ਹਸਬੈਂਡ ਦਾ ਸਰਨੇਮ ਯੂਜ਼ ਕਰਦੀ ਹੈ। ਉਹ ਸ਼ੋਅ ਕਰਦਾ ਹੈ ਕਿ ਉਹ ਆਪਣੇ ਨਾਮ ਦੇ ਨਾਲ ਨਹੀਂ ਜਾਣੀ ਜਾਂਦੀ। ਸ਼ੀ ਨੀਡਸ ਅ ਪਰਸਨ ਜੋ ਉਸਦੀ ਆਈਡੈਂਟਿਟੀ ਬਣੇ। ਤੇ ਸਾਡੇ ਕੋਲ ਆਪਣੀ ਆਈਡੈਂਟਿਟੀ ਖੁਦ ਹੈ, ਅਸੀਂ ਕੌਰ ਹਾਂ, ਸਾਨੂੰ ਲੋੜ ਨਹੀਂ ਹੈ ਕਿਸੇ ਮੇਲ ਦੀ ਆਈਡੈਂਟਿਟੀ ਦੀ ਸਪੈਸੀਫਿਕਲੀ। Definitely. ਜੀ, ਤੇ ਜੋ ਅੱਜ ਸਮਾਜ ਦੇ ਵਿੱਚ ਚੀਜ਼ਾਂ ਚੱਲ ਰਹੀਆਂ ਨੇ, ਜਿੱਥੇ ਅਸੀਂ ਵੇਖ ਰਹੇ ਹਾਂ ਕਿ ਸਿੱਖ ਧਰਮ ਦਾ ਇੱਕ ਹੋਰ ਡਿਫਰੈਂਟ ਐਸਪੈਕਟ ਸ਼ੋ ਕੀਤਾ ਜਾ ਰਿਹਾ ਹੈ। ਇੱਕ ਚੀਜ਼ ਪ੍ਰਚਲਨ ਵਿੱਚ ਚੱਲ ਰਹੀ ਹੈ ਕਿ ਵਿਮਨ ਐਮਪਾਵਰਮੈਂਟ, ਜੋ ਅਸੀਂ ਵੇਖ ਰਹੇ ਹਾਂ ਅੱਜ ਕੱਲ੍ਹ ਬਹੁਤ ਟ੍ਰੈਂਡ ਦੇ ਵਿੱਚ ਹੈ, ਕਿ ਸਾਰੇ ਲੋਕ ਉਸ ਚੀਜ਼ ਦੇ ਵਾਸਤੇ ਬਹੁਤ ਫਾਈਟ ਵੀ ਕਰ ਰਹੇ ਹਨ ਕਿ ਵਿਮਨ ਐਮਪਾਵਰਮੈਂਟ ਹੋਣੀ ਚਾਹੀਦੀ ਹੈ। ਤੇ ਸਾਨੂੰ ਪਤਾ ਹੈ ਕਿ ਕਿੰਨੀ ਐਮਪਾਵਰਮੈਂਟ ਸਾਨੂੰ ਗੁਰੂ ਸਾਹਿਬ ਨੇ ਦਿੱਤੀ ਹੈ, ਕਿੰਨੀ ਇਕੁਐਲਿਟੀ ਸਾਨੂੰ ਗੁਰੂ ਸਾਹਿਬ ਨੇ ਦਿੱਤੀ ਹੈ। ਤੁਸੀਂ ਮੈਨੂੰ ਦੱਸੋ, ਦੇਖੋ ਅੱਜ ਜੋ ਯੂਥ ਹੈ ਸਾਡੀ, ਜੋ ਗਰਲਸ ਨੇ, ਉਹ ਕਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਫੀਲ ਕਰਨ ਉਹ ਐਮਪਾਵਰਮੈਂਟ ਆਪਣੇ ਅੰਦਰ, ਮਤਲਬ ਉਹ ਕਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਆਪਣੇ ਆਪ ਨੂੰ ਸੈਲਫ ਇੰਡੀਪੈਂਡੈਂਟ ਸਮਝਣ, ਉਹ ਕਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਆਪਣੇ ਆਪ ਨੂੰ empowered ਸਮਝਣ as compared to the men Even if you of go the historically, दुनिया ਜੀ। ਦੀ ਹਰ ਇੱਕ ਸਿਵਲਾਈਜੇਸ਼ਨ ਐਂਡ ਹਰ ਇੱਕ ਸੋਸਾਇਟੀ ਐਂਡ ਆਲਮੋਸਟ ਹਰ ਰਿਲੀਜਨ ਜਿਹੜਾ ਹੈ ਉਹ ਇੱਕ ਪੈਟਰੀਆਰਕਲ ਰਿਲੀਜਨ ਰਿਹਾ ਹੈ, ਐਂਡ ਆਲਮੋਸਟ ਹਰ ਇੱਕ ਸੋਸਾਇਟੀ ਵਿੱਚ women have been considered a second class citizen, or like even lower than that. They were never at the forefront of anything. But if you look forward and if you look deeper into our religion, ਤੇ ਉਸ ਵਿੱਚ ਬਿਲਕੁਲ ਵੀ gender based inequality ਨਹੀਂ ਹੈ. We don't have a specific code of conduct for a man or a woman. ਅਗਰ ਅਸੀਂ ਆਪਣੇ ਗੁਰਦੁਆਰਿਆਂ ਦੀ ਗੱਲ ਕਰੀਏ, ਅਗਰ ਅਸੀਂ ਆਪਣੇ ਗੁਰਦੁਆਰਿਆਂ ਦੀ ਵੀ ਗੱਲ ਕਰੀਏ, a Sikh man and a Sikh woman both can be preachers, and ਦੋਵੇਂ ਅੰਮ੍ਰਿਤ ਦੀ ਦਾਤ ਲੈ ਸਕਦੇ ਹਨ, ਦੋਵੇਂ ਲੰਗਰ ਬਣਾ ਸਕਦੇ ਹਨ, and ਦੋਵੇਂ ਲੰਗਰ ਨੂੰ ਡਿਸਟ੍ਰੀਬਿਊਟ ਵੀ ਕਰ ਸਕਦੇ ਹਨ. We don't have any inequality on based of gender. Our religion doesn't treat women or females in general as a second class citizen. We say so kyun manda aakhiye jit jamme rajan, because we consider women and men to be equal, and definitely there are biological distinctions, but ਇਹਦਾ ਇਹ ਮਤਲਬ ਨਹੀਂ ਕਿ we will differentiate between man and female on basis of biological
biological differences. That doesn't make sense at all, and that is why our religion has given us enough independence that we can stand equal to a man in every social and every religious procession, and in every social and religious program. ਬਿਲਕੁਲ, ਜਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਤੁਸੀਂ ਇਕੁਐਲਿਟੀ ਦੀ ਗੱਲ ਕੀਤੀ, ਸਿੱਖ ਰਹਿਤ ਮਰਿਆਦਾ ਦੇ ਵਿੱਚ ਜੋ ਵੀ ਕੋਡ ਆਫ ਕੰਡਕਟ ਸਾਨੂੰ ਦਿੱਤਾ ਗਿਆ ਹੈ, ਉਸਦੇ ਵਿੱਚ Hmm. ਜੋ ਇਸਤਰੀ ਜਾਂ ਪੁਰਸ਼, ਹਰ ਜਗ੍ਹਾ ਤੇ Hmm. ਇਹ ਚੀਜ਼ ਮੈਂਸ਼ਨ ਕੀਤੀ ਗਈ ਹੈ। ਕੋਈ ਸਪੈਸੀਫਿਕੇਸ਼ਨਸ Definitely. ਮੈਨ ਵਾਸਤੇ ਨਹੀਂ ਹਨ, ਕੋਈ ਵਿਮਨ ਵਾਸਤੇ ਨਹੀਂ ਹਨ। ਅਗਰ Definitely. ਇਕੁਐਲਿਟੀ ਹੀ ਸਾਨੂੰ, ਸਾਡੀ ਸਿੱਖ ਰਹਿਤ ਮਰਿਆਦਾ ਹੀ ਇਕੁਐਲਿਟੀ ਦੱਸ ਰਹੀ ਹੈ, ਸਾਨੂੰ ਸਾਡੀ ਸਿੱਖ ਰਹਿਤ ਮਰਿਆਦਾ ਹੀ ਇਹ ਚੀਜ਼ ਦੱਸ ਰਹੀ ਹੈ ਕਿ ਤੁਸੀਂ ਇੰਪਾਵਰਡ ਹੋ, ਤੇ ਸਾਨੂੰ ਅੱਜ ਦੇ ਮਾਹੌਲ ਦੇ ਵਿੱਚ ਆਪਣੇ ਆਪ ਨੂੰ ਨੀਚ ਸਮਝਣ ਦੀ ਕੋਈ ਜ਼ਰੂਰਤ ਨਹੀਂ ਹੈ। ਆਪਣੇ ਆਪ ਨੂੰ ਇਹ ਸਮਝਣ ਦੀ ਜ਼ਰੂਰਤ ਨਹੀਂ ਹੈ ਕਿ ਅਸੀਂ ਕੁਝ ਨਹੀਂ ਹਾਂ, ਅਸੀਂ ਬਹੁਤ ਕੁਛ ਹਾਂ, ਬਸ Exactly. ਲੋੜ ਹੈ Like ਆਪਣੇ ਅੰਦਰ। during the ਜੀ, time of our gurus, ਉਸ ਟਾਈਮ ਪਰਦਾ ਸਿਸਟਮ ਹੁੰਦਾ ਸੀ, ਸਤੀ ਪ੍ਰਥਾ ਹੁੰਦੀ ਸੀ। ਲਾਈਕ ਬਿਲਕੁਲ, ਵੂਮਨ ਵਰ ਟ੍ਰੀਟਡ ਐਸ ਪ੍ਰੋਪਰਟੀ, ਕਿ ਉਹ ਇੱਕ ਮੈਨ ਦੀ ਪ੍ਰੋਪਰਟੀ ਹੈ, ਦੇ ਡੋਂਟ ਹੈਵ देयर ओन इंडिविजुअलिटी, या फिर वो एक पर्सन नहीं है, they were like treated as property. But our gurus, they discarded the parda system, sati pratha, and actually gave us true independence. And we ਬਿਲਕੁਲ, don't we are not entitled to a man to do anything. We are our own individual, and we are a person, and we can do anything we want as far as we are doing it within the Sikh Maryada. ਬਿਲਕੁਲ। ਉਸ ਟਾਈਮ ਤੇ ਅਗਰ ਅਸੀਂ ਵੇਖੀਏ ਕਿ ਗੁਰੂ ਸਾਹਿਬ ਨੇ ਮਾਤਾ ਸਾਹਿਬ ਕੌਰ ਜੀ ਨੂੰ ਖਾਲਸਾ ਦੀ ਮਾਤਾ ਬਣਾ ਦਿੱਤਾ, ਮਤਲਬ Exactly. ਇੱਕ ਪੂਰੀ ਡੈਜ਼ਿਗਨੇਸ਼ਨ ਹੋਲਡ ਕਰਦੇ ਨੇ ਉਹ। ਅਗਰ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ, Exactly. ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਉਸ ਟਾਈਮ ਇੰਨੀ ਪੈਟਰੀਆਰਕੀ ਚੱਲ ਰਹੀ ਸੀ, ਔਰਤਾਂ ਤੇ ਆਪਣੇ ਆਪ ਨੂੰ Hmm. ਫੀਲ ਹੀ ਕਰਦੀਆਂ ਸਨ ਕਿ ਅਸੀਂ ਘਰ ਦੇ ਬਾਹਰ ਵੀ ਨਹੀਂ ਨਿਕਲ ਸਕਦੇ। Hmm. ਫਿਰ ਬੈਟਲ ਫੀਲਡਸ ਦੇ ਵਿੱਚ ਵੀ ਜੋ ਸਾਡੀ ਕੌਰਸ ਸਨ, ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਫਾਈਟ ਕੀਤਾ, ਤੇ ਅੱਜ ਦੇ ਜੋ ਚੱਲ ਰਹੀਆਂ ਨੇ ਚੀਜ਼ਾਂ, ਉਹ ਤੇ ਬਹੁਤ ਛੋਟੀ ਨੇ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਸਾਹਮਣੇ। Hmm. ਤੇ Because ਕਿਤੇ ਨਾ ਕਿਤੇ this time women ਨੂੰ ਬਿਲਕੁਲ they weren't considered anything. ਉਸ time Sikh women ਜਿਹੜੇ ਸਨ, ਉਹ battlefield ਵਿੱਚ ਜਾ ਕੇ battle ਕਰਦੀ ਸਨ, and they were given and that too with men. every that too with men. They were given Exactly. every I would say opportunity to prove themselves in ਬਿਲਕੁਲ, every field. ਐਗਜ਼ੈਕਟਲੀ। ਹੁਣ ਇਹ ਫੀਲਡ ਅਕੈਡਮਿਕ ਹੋਵੇ, ਸੋਸ਼ਲ ਹੋਵੇ, ਇੱਕ Hmm. ਲੜਕੀ ਦੇ ਆਪਣੇ ਅੰਦਰ ਕਿੰਨੀ ਡਿਟਰਮੀਨੇਸ਼ਨ ਹੈ ਉਸ ਚੀਜ਼ ਨੂੰ ਫੇਸ ਕਰਨ ਦੀ, ਉਹ ਤੇ ਫਿਰ ਉਸਦੇ ਆਪਣੇ ਅੰਦਰ ਸੋਚ, ਉਸਨੂੰ ਉਸ ਚੀਜ਼ ਨੂੰ ਸੋਚਣ ਦੇ ਬਾਅਦ ਹੀ ਆਏਗੀ। ਉਹ ਆਪਣੇ ਆਪ ਨੂੰ ਜਦੋਂ ਪਹਿਚਾਣੇਗੀ ਕਿ ਉਹ ਕੀ ਹੈ, Exactly. ਉਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਹੀ। ਫੋਰ ਐਗਜ਼ਾਮਪਲ, ਅਗਰ ਅਸੀਂ ਤੁਹਾਡੀ ਗੱਲ ਕਰੀਏ ਕਿ ਤੁਸੀਂ ਬਹੁਤ ਚੰਗੀ ਤਰ੍ਹਾਂ ਐਕਸੈਲ ਕੀਤਾ ਆਪਣੇ ਅਕੈਡਮਿਕ ਸੈਕਸ਼ਨ ਦੇ ਵਿੱਚ, ਅਗਰ ਤੁਹਾਡੇ ਅੰਦਰ ਇਹ ਚੀਜ਼ ਹੁੰਦੀ ਕਿ ਹਾਏ ਮੈਂ ਤੇ ਇੱਕ ਕੁੜੀ ਹਾਂ, ਮੈਂ ਤੇ ਕਰ ਹੀ ਨਹੀਂ ਸਕਦੀ, ਤੁਸੀਂ ਸੈਲਫ ਡਾਊਟ ਆਪਣੇ ਅੰਦਰ ਬਿਲਡ ਕਰ ਦਿੰਦੇ ਹੋ, ਤੇ ਫਿਰ ਇਹ ਚੀਜ਼ ਤੇ ਪੋਸੀਬਲ ਹੀ ਨਹੀਂ ਹੁੰਦੀ। ਸਾਡਾ Exactly. The ਸੈਲਫ first ਡਾਊਟ ਨੂੰ thing ਖਤਮ that you ਕਰਨਾ have ਬਹੁਤ to ਜ਼ਰੂਰੀ ਹੈ। remove is self-doubt. एग्जैक्टली, Unless एग्जैक्टली and दैट। until you believe in yourself, कोई और ਤੁਹਾਡੇ ਵਿੱਚ believe नहीं करेगा. ਬਿਲਕੁਲ, ਇਹ ਚੀਜ਼ ਬਹੁਤ ਚੱਲ ਰਹੀ ਹੈ ਅੱਜ। ਅੱਜ ਫੈਮਿਨਿਜ਼ਮ ਦਾ ਵੀ ਬੜਾ Hmm. ਕਨਸੈਪਟ ਹੈ। ਫੈਮਿਨਿਜ਼ਮ ਵਾਲਿਆਂ ਨੇ ਤੇ ਇੱਕ ਪੇਟਰੀਆਰਕੀ ਨੂੰ ਤੇ ਬਿਲਕੁਲ ਡਿਕਲਾਈਨ ਹੀ ਕਰ ਦਿੱਤਾ ਹੈ। ਤੁਸੀਂ ਮੈਨੂੰ ਦੱਸੋ ਕਿ Exactly. ਤੁਹਾਨੂੰ ਲੱਗਦਾ ਹੈ ਕਿ ਉਹ ਚੀਜ਼ ਸਹੀ ਹੈ, ਇੱਕ ਐਜ਼ ਬੀਇੰਗ ਅ ਸਿੱਖ ਗਰਲ ਅਸੀਂ ਪੇਟਰੀਆਰਕੀ ਜਾਂ ਮੇਟਰੀਆਰਕੀ ਇਸ ਨੂੰ Hmm. ਸਪੋਰਟ ਕਰੀਏ? No, I don't think we should ever support patriarchy or matriarchy. And we need to understand that feminism is not man versus woman. Feminism is हम्म, feminism versus patriarchy. बिल्कुल, Feminism is like equal right for girls as well as boys. So it shows बिल्कुल। that every individual should have their own rights. Like you shouldn't be बिल्कुल। guarded by toxic masculinity or inferior femininity. So हम्म, you should be kind of empowered enough to take your own decisions, and बिल्कुल, you should have the right to be treated as an individual, as a human being. ਬਿਲਕੁਲ। ਹੁਣ ਇਹ ਚੀਜ਼ ਕਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਆਏਗੀ ਜਦੋਂ ਇੱਕ ਵਿਮਨ ਇੰਡੀਪੈਂਡੈਂਟ ਹੋਏਗੀ? ਹੁਣ ਇੰਡੀਪੈਂਡੈਂਟ ਅੱਜ ਦੀ ਸੋਸਾਇਟੀ ਦੇ ਵਿੱਚ ਕਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਹੋਏਗੀ ਜਦੋਂ ਆਪਣੇ ਅਕੈਡਮਿਕਲੀ ਬਹੁਤ ਐਕਸੈਲ ਕਰੇਗੀ। ਤੁਸੀਂ Exactly. ਮੈਨੂੰ ਦੱਸੋ, like ਤੁਸੀਂ even ਕਦੇ ਜੀ, like ਜੀ, even if you ਕੰਟੀਨਿਊ। go even if you look deeper into the ancient civilizations, या फिर बाकी ancient religions, ਉਹਦੇ ਵਿੱਚ like they were made thousands of and thousands of years ago. ਤੇ ਉਹਦੇ ਵਿੱਚ ਹਰ ਵਾਰੀ ਇੱਕ female ਨੂੰ ਇੱਕ second class citizen, they were treated as second class citizens, and male ਬਿਲਕੁਲ, were given liberty of marrying 2, 3, 4 times, and women ਐਗਜ਼ੈਕਟਲੀ, were just reduced to their households. And dowry system ਸੀ, ਬਹੁਤ ਸਾਰੇ ਇਹ ਜਿਹੇ systems ਸਨ ਜਿਹੜੇ they actually made girl a liability for their parents, society levels abhi. But our religion discarded dowry system as well. ਐਗਜ਼ੈਕਟਲੀ।
And It should even be banned, if exactly. we go by fasting, women were Uh-huh. women used to fast for long life of their husband, and our religion stated that with fasting you achieve nothing. छोड़े अन्न करे बिल्कुल, पाखंड ना ये सुहागन बात ना है। औरत. Exactly. बिल्कुल. This shows how much love Guru Sahib has given to his Exactly, daughters. exactly. बिल्कुल, yes. अगर ਅਸੀਂ ਵੇਖੀਏ ਜੋ ਸਿੱਖੀਜ਼ਮ ਹੈ ਨਾ ਉਹ ਬਹੁਤ ਸਟਰੋਂਗ ਨੋਰਮਸ ਹੋਲਡ ਕਰਦਾ ਸੋਸਾਇਟੀ ਦੇ ਵਿੱਚ Mhm. ਬਹੁਤ ਜੋ ਅੱਜ ਚੀਜ਼ਾਂ ਚੱਲ ਰਹੀਆਂ ਨੇ ਉਹ ਗੁਰੂ ਸਾਹਿਬ ਨੇ ਤੇ ਕਿਸ ਜ਼ਮਾਨੇ ਦੇ ਵਿੱਚ ਉਹ ਚੀਜ਼ਾਂ ਪ੍ਰੈਕਟੀਕਲ ਤੌਰ ਤੇ Exactly. ਇੰਪਲੀਮੈਂਟ ਵੀ ਕਰ ਦਿੱਤੀਆਂ ਸਨ ਤੁਸੀਂ ਇਸ ਗੱਲ ਤੇ ਮੈਨੂੰ ਇਹ ਚੀਜ਼ ਦੱਸੋ ਕਿ ਅੱਜ ਤਾਂ ਸਾਨੂੰ ਕਿੰਨੀ ਲੋੜ ਹੈ ਆਪਣੀ ਹਿਸਟਰੀ ਨੂੰ ਜਾਣਨ ਦੀ ਆਪਣੇ ਸਿਧਾਂਤਾਂ ਨੂੰ ਜਾਣਨ ਦੀ ਕਿਉਂਕਿ ਅਗਰ ਅਸੀਂ ਆਪਣੀ ਹਿਸਟਰੀ ਦੇ ਵਿੱਚੋਂ ਹੀ ਐਗਜ਼ਾਮਪਲਸ ਲੈ ਕੇ ਅੱਗੇ ਤੁਰਾਂਗੇ ਮੈਨੂੰ ਨਹੀਂ ਲੱਗਦਾ ਕਿ we'll find difficulty in any field of our lives. Exactly. मतलब it is time which, like, if you are thinking being a Sikh, you're thinking okay, and being a Sikh girl, you're thinking is something is difficult for me. So I think that is a big misconception, because think about my Pago. She went to battlefield. She was a female. You are the Hmm. descendant of her. You are the बिल्कुल descendant of my Pago. You need to be, you need to excel in every field. You need to have believe in yourself. You can do बिल्कुल anything you want. You are the daughters of Guru Gobind Singh Ji. He gave you एग्जैक्टली enough and enough empowerment, and he gave you enough strength to excel in every field. You don't need and that anyone too else. in a society and that too in a society where other social customs and religions But ਉਹਨਾਂ so ਲਈ ਤੇ predominant. exactly they are so We're not predominant about talking about 21st century. We're talking about 18th and 19th and 17th century. The customs were so exactly the predominant. things which कि, hmm, हाँ, women had the no things right. अभी तो, right to vote has been given just a dozen of years ago. Like in the 20th century itself, only then women got the right to vote, and we had that vote during Guru Sahib's time, that we had enough empowerment that time too. exactly the things for which girls are fighting these days ਉਹ ਤੇ ਸਾਨੂੰ ਕਈ ਡੈਕੇਡਸ ਪਹਿਲੇ ਕਈ ਸਦੀਆਂ ਪਹਿਲੇ हाँ, ਉਹ ਕਲੀਅਰ centuries ਹੋ पहले. ਗਈਆਂ ਹਨ ਕਿ ਅਸੀਂ ਇਹ ਚੀਜ਼ਾਂ ਸਭ ਕਰ ਸਕਦੇ ਹਾਂ Exactly. ਇੱਕ ਚੀਜ਼ ਚੱਲ ਰਹੀ ਹੈ ਕਿ ਸਿੱਖ ਧਰਮ ਬਹੁਤ ਲਿਮਿਟ ਕਰਦਾ ਹੈ ਸਾਨੂੰ ਸਿੱਖ Mhm. ਧਰਮ ਲਿਮਿਟੇਸ਼ਨਸ ਪੈਦਾ ਕਰਦਾ ਹੈ ਸਾਡੀ ਸੋਸ਼ਲ ਲਾਈਫ ਦੇ ਵਿੱਚ ਸਿੱਖ ਧਰਮ ਸਾਨੂੰ ਜੀਣ ਇੱਕ ਉਹ ਕਹਿੰਦੇ ਨਾ ਕਿ ਸਾਨੂੰ ਜੀਣ ਨਹੀਂ ਦਿੰਦਾ Mhm. ਤੁਸੀਂ ਦੱਸੋ ਕਿ ਤੁਸੀਂ ਕਦੇ ਫੀਲ ਕੀਤੀਆਂ ਉਹ ਲਿਮਿਟੇਸ਼ਨਸ ਕਿਉਂਕਿ ਇੱਕ No, I ਅੰਮ੍ਰਿਤਧਾਰੀ don't think so. ਲੜਕੀ ਹੋਣ ਦੇ ਬਾਵਜੂਦ ਵੀ ਐਸੇ ਸੁਸਾਇਟੀ ਦੇ ਵਿੱਚ ਪ੍ਰੀਵੇਲ ਕਰਨਾ ਜੋ ਕਿ ਬਹੁਤ ਮਾਡਰਨ ਹੈ ਤੁਸੀਂ ਦੱਸੋ Mhm. ਕਦੇ ਤੁਸੀਂ ਫੀਲ ਕੀਤੀਆਂ ਇਹ ਚੀਜ਼ਾਂ I don't think so that your religion restricts you, because religion restrict nahi karta, it keeps you disciplined. And if ਹਮ you think like for example, for some people, our religion forbids drinking and consumption of drugs. For some people, that can be restriction, but that is actually discipline. Your एग्जैक्टली religion makes you more disciplined. It doesn't restrict you. It makes you more of a civilized person, I would say. Your religion doesn't restrict you. It keeps you more disciplined. Because अगर तुसी एग्जैक्टली school जाते हो, for example, and you have to wake up at 6 in the morning, and you have a proper timetable, proper lunch time, and proper, you know when you have to study and when you have to have your supper. So that doesn't restrict you. That makes you more of a human. That keeps you disciplined. एग्जैक्टली फॉर सच अ वर्ल्ड ਵੇਅਰ ਥਿੰਗਸ ਆਰ ਬੀਇੰਗ ਕੰਸੀਡਰਡ ਕਿ ਸਾਨੂੰ ਰਿਸਟ੍ਰਿਕਸ਼ਨ ਸਾਡੇ ਉੱਤੇ Hmm. ਮੜ ਦਿੱਤੀਆਂ ਗਈਆਂ ਨੇ ਸਾਨੂੰ ਉਸ ਚੀਜ਼ ਨੂੰ ਵੇਖਣ ਦਾ ਪਰਸਪੈਕਟਿਵ ਚੇਂਜ ਕਰਨਾ ਹੈ ਬਸ ਸਾਰੀ ਗੱਲ ਇੱਥੇ Exactly. ਪਰਸਪੈਕਟਿਵ ਦੀ ਹੈ ਤੁਹਾਨੂੰ ਅਗਰ ਕਿਸੇ ਚੀਜ਼ ਤੋਂ ਰੋਕਿਆ ਜਾ ਰਿਹਾ ਅਗਰ ਤੁਹਾਡੇ ਮਾਤਾ ਪਿਤਾ ਤੁਹਾਨੂੰ ਕਿਸੇ ਚੀਜ਼ ਤੋਂ ਰੋਕ ਰਹੇ ਹਨ that doesn't mean ਉਹ ਤੁਹਾਡੇ ਤੇ ਲਿਮਿਟੇਸ਼ਨਸ ਆਇਤ ਕਰ ਰਹੇ ਨੇ ਉਹ ਤੁਹਾਨੂੰ Mhm. ਬਚਾ ਰਹੇ ਨੇ ਪ੍ਰੋਟੈਕਟ ਕਰ ਰਹੇ ਨੇ ਫਰਮ ਦ ਈਵਲ ਵਰਲਡ Like, even if you don't want to follow anything, like for example, if you want to do anything, you can do. You're independent. You're an individual. तो कर सकते हो. लेकिन फिर you should think at the end of the day, is it benefiting you or not? बिल्कुल You should think about a broader perspective. You should have a broader perspective, and you should think about the future. Is it benefiting you? ਐਗਜ਼ੈਕਟਲੀ ਐਸੇ ਸਮਾਜ ਦੇ ਵਿੱਚ ਜਿੱਥੇ ਬਹੁਤ ਓਪਰਚ्युनिटीज ਨੂੰ ਇੱਕ ਲੜਕੀ ਦੇ ਹੱਥੋਂ ਬਿਲਕੁਲ ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਖਿੱਚ ਲਿੱਤਾ ਜਾਂਦਾ ਹੈ ਅਸੀਂ Hmm. ਉਸ ਸਮਾਜ ਦੇ ਵਿੱਚ ਰਹਿ ਕੇ ਵੀ ਆਪਣੇ ਆਪ ਨੂੰ ਇੰਨੀ ਸਟਰੈਂਥ ਦੇ ਨਾਲ ਪ੍ਰੈਜ਼ੈਂਟ ਕਰਦੇ ਹਾਂ ਵਿਦਆਊਟ ਐਨੀ ਪਰਦਾ ਔਰ ਸਮਥਿੰਗ ਤੇ ਮੈਨੂੰ ਲੱਗਦਾ ਹੈ Exactly. ਕਿ ਅਸੀਂ ਵੇ ਟੂ ਮਚ ਫਾਰਵਰਡ ਤੇ ਐਡਵਾਂਸਡ ਆ ਫਰਮ ਅਦਰ ਕਸਟਮਸ ਐਂਡ ਰਿਲੀਜਨ ਤੁਹਾਨੂੰ ਕੀ ਲੱਗਦਾ Exactly. ਹੈ Like I was reading about that in many religions. A ਹਮ female can't go out without a male guardian. ਐਗਜ਼ੈਕਟਲੀ
And the thing is that they don't treat their women as a person or a human. They more of treat them like they're, that they're their liability or some kind of responsibility. And the explanation that they give is, that they think their a female partner or their daughter, she's precious. They want to protect it. Mm. She's precious like a diamond. Exactly. So do you mean She's been that a woman is protected. an inanimate object, a non-living object? If she's a diamond, she's non-living. Exactly. Don't you think that she has, she has mind, she has soul, she has heart? She can't Mm. do what she wants. ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਨਜ਼ਰੀਏ ਦੇ ਵਿੱਚ ਤੇ ਕੁੜੀ ਨੂੰ ਜਿੰਨਾ ਪ੍ਰੋਟੈਕਟ ਕੀਤਾ ਜਾਵੇ ਉਹ ਬੈਟਰ ਹੈ ਕਿਉਂਕਿ ਅਗਰ ਉਹ ਬਾਹਰ ਗਈ ਮੈਂ ਸਿਰਫ ਲੋਕ Hmm. ਬਹੁਤ ਸਾਰੇ ਅਕਾਊਂਟ ਕੀਤੇ ਨੇ ਮੇਰਾ ਇੱਕ ਟੀਚਰ ਸਨ ਉਹਨਾਂ ਮੈਨੂੰ ਇੱਕ Hmm. ਗੱਲ ਕੀਤੀ ਉਹਨਾਂ ਮੈਨੂੰ ਇੱਕ ਗੱਲ ਕਹੀ ਕਿ ਮੇਰੀ ਜੋ ਡਾਟਰ ਹੈ ਮੈਂ ਉਸਨੂੰ Hmm. ਆਊਟ ਆਫ ਕਸ਼ਮੀਰ ਨਹੀਂ ਭੇਜਾਂਗਾ ਪੜ੍ਹਾਈ ਦੇ ਲਈ Hmm. ਬਟ ਆਈ ਵਿਲ ਫॉर श्योर ਸੈਂਡ ਮਾਈ ਸਨ ਟੂ ਅਬਰੋਡ ਕਿ ਉਹ ਜਾ ਕੇ Hmm. ਉੱਥੇ ਚੰਗੀ ਤਰੀਕੇ ਨਾਲ ਪੜ੍ਹਾਈ ਕਰ ਸਕੇ ਤੇ ਮੈਂ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਕੁਐਸਚਨ ਕੀਤਾ ਕਿ ਸਰ बेटी को क्यों नहीं भेजोगे द Hmm. रिप्लाई विच ही गेव मी वाज नहीं मैं इसको अपनी आंखों के सामने रखना चाहता हूँ बाहर जाके लड़कियां बिगड़ जाती हैं दैट वाज द थिंग वेयर आई थॉट कि ਕੀ ਭਰੋਸਾ ਨਹੀਂ ਆਪਣੀ ਡਾਟਰ ਤੇ ਤੁਸੀਂ ਕਿਉਂ Yes. ਉਸਨੂੰ ਇੰਨਾ ਲਿਮਿਟ ਕਰ ਰਹੇ ਹੋ ਕਿ ਉਹ ਆਪਣਾ ਟੈਲੈਂਟ ਵੀ ਨਾ ਸ਼ੋ ਕਰ ਸਕੇ ਅਗਰ ਉਹ Hmm. ਫॉर एग्जांपल ਤੁਹਾਡਾ ਇੱਕ ਲੜਕਾ ਹੈ ਇੱਕ ਲੜਕੀ ਹੈ ਲੜਕਾ ਬਾਹਰ ਜਾ ਕੇ ਬਹੁਤ ਬਹੁਤ ਐਸੀ ਚੀਜ਼ਾਂ ਕਰ ਰਿਹਾ ਹੈ ਜੋ ਉਸਨੂੰ ਨਹੀਂ ਕਰਨੀਆਂ ਚਾਹੀਦੀਆਂ ਨਾ ਬਟ ਉਹ दैट आर ऑल करेक्ट ਲੇਕਿਨ ਇੱਕ ਲੜਕੀ ਬਾਹਰ ਜਾ ਕੇ ਆਪਣੇ ਆਪ ਨੂੰ ਪ੍ਰੈਜ਼ੈਂਟ ਵੀ ਨਹੀਂ ਕਰ ਸਕਦੀ ਚੰਗੇ ਤਰੀਕੇ ਦੇ ਨਾਲ ਕਿ ਉਹ ਇੱਕ ਆਜ਼ਾਦ ਹਸਤੀ ਹੋਲਡ ਕਰਦੀ ਹੈ ਤੇ ਉਹ ਕੌਨਫੀਡੈਂਟਲੀ ਰਹਿ ਸਕਦੀ ਹੈ ਉਸ ਦੇ ਕੋਲ ਉਹ ਹੱਕ ਹੀ ਨਹੀਂ ਹੈ Exactly. But I think that more of is, depending on the society जिस पे तुसी रह रहे हो. Because काफी हम्म societies होंगी ने, they are more orthodox and they are more हम्म conservative in these regards. के like they'll give more freedom to their sons than their daughters because they are like afraid कि something bad will happen to her. But the fact is, if we look through religious perspective on this, through Sikhism perspective, we aren't restricted in these regards, that we aren't restricted and we aren't liable to take permission from a male guardian in ਅਥਾਰਟੀ ਦੀ Sikhism. ਅਗਰ ਅਸੀਂ ਗੱਲ ਕਰੀਏ ਅੱਜ ਇੰਨੀ ਅਥਾਰਟੀ ਵੀ ਨਹੀਂ ਅਸੀਂ ਵੇਖੀਏ ਕਿ ਇੱਕ ਲੜਕੀ ਨੂੰ ਸਮਝਿਆ ਜਾਂਦਾ ਹੈ ਕਿ ਉਹ ਅਥਾਰਟੀ ਨਹੀਂ ਹੋਲਡ ਕਰ ਸਕਦੀ ਮਤਲਬ ਤੁਸੀਂ Mhm. ਅੰਡਰ ਦ ਮੈਨ ਵਰਕ ਕਰੋ ਬ੍ਰਿਲੀਅੰਟਲੀ ਵਰਕ ਕਰੋ ਲੇਕਿਨ ਤੁਸੀਂ ਮੈਨ ਨੂੰ ਕਮਾਂਡ ਨਹੀਂ ਕਰ ਸਕਦੇ ਮਗਰ ਅਸੀਂ ਭੁੱਲ ਰਹੇ Exactly. ਹਾਂ ਮਾਤਾ ਸਾਹਿਬ ਕੌਰ ਜੀ ਇੱਕ ਟਾਈਮ ਤੇ ਖਾਲਸਾ ਪੰਥ ਦੀ ਪੂਰੀ ਡੋਰ ਸੰਭਾਲੀ ਸੀ Even if you like read about Maharani Jidda, ਜੀ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਬਿਲਕੁਲ ਪੂਰੇ ਸਿੱਖ empire ਨੂੰ hold करके ਹਮ रखा सी after Maharaja Ranjit Singh's death. And Sikh empire was not restricted to a state; it was a massive and a mighty empire. And एग्जैक्टली she also instilled value into Maharaja Dalip Singh, which further हम्म motivated him into knowing his religion, because this time unanu Queen Victoria apne naal le gaye sen and he had converted to Christianity. Maharani Jinda had instilled such a strong will in him that by the time of Maharani Jinda's death, Maharaja Dalip Singh was so motivated that he changed his religion back to Sikhism. बिल्कुल बिल्कुल That बेसिक those are the values that our mothers have instilled in us. ਮਹਾਰਾਣੀ ਸਦਾ ਕੌਰ ਜੀ ਅਗਰ ਅਸੀਂ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਵੇਖੀਏ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਇੱਕ ਐਸੇ ਮਹਾਰਾਜਾ ਇੱਕ ਐਸੇ ਰਾਜੇ ਨੂੰ ਇੰਨਾ ਵੱਡਾ ਬਣਾਇਆ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਅੰਦਰ ਇੰਨੀ ਸਟਰੋਂਗ ਤੇ ਬਹੁਤ ਸਟੌਂਚ ਵੈਲਿਊਜ਼ ਇਨਕਲਕੇਟ ਕੀਤੀ Hmm. ਕਿ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਇੰਨਾ ਬੜਾ ਐਮਪਾਇਰ ਜੋ ਹੈ ਉਹ ਬਣਾ ਦਿੱਤਾ ਸਿੱਖ ਐਮਪਾਇਰ ਨੂੰ ਇੱਕ Hmm. ਨਵੀਂ ਡਾਇਰੈਕਸ਼ਨ ਦਿੱਤੀ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਟੀਚਿੰਗਸ ਤੋਂ ਬਗੈਰ ਮੈਨੂੰ ਲੱਗਦਾ ਕਿਤੇ ਨਾ ਕਿਤੇ ਨਹੀਂ ਇਹ ਚੀਜ਼ਾਂ ਪੋਸੀਬਲ ਹੋ ਸਕਦੀਆਂ ਕਿਉਂਕਿ Exactly. ਜੋ ਤੁਸੀਂ ਬਚਪਨ ਦੇ ਵਿੱਚ ਸਿੱਖਿਆ ਹੈ ਜੋ ਤੁਹਾਡੀ ਮਦਰ ਨੇ ਤੁਹਾਨੂੰ ਸਿਖਾਇਆ ਹੈ ਮਾਤਾ ਦਾ ਇੱਕ ਬਹੁਤ ਇੰਪੋਰਟੈਂਟ ਰੋਲ ਹੁੰਦਾ ਹੈ ਛੋਟੇ ਸਾਹਿਬਜ਼ਾਦਿਆਂ ਨੂੰ ਵੱਡੇ ਸਾਹਿਬਜ਼ਾਦਿਆਂ ਨੂੰ ਅਸੀਂ ਅਗਰ ਵੇਖੀਏ ਛੋਟੇ ਸਾਹਿਬਜ਼ਾਦਿਆਂ ਨੂੰ ਤੇ ਮਾਤਾ ਗੁਜਰੀ ਜੀ ਨੇ ਇੰਨਾ ਪੱਕਾ ਕਰ ਦਿੱਤਾ ਸੀ ਕਿ ਵਜ਼ੀਰ ਖਾਨ ਦੀ ਇੱਕ ਵੀ ਗੱਲ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਨਹੀਂ ਸੁਣੀ ਉਹ ਇੰਨੇ ਪੱਕੇ ਸੀ ਆਪਣੇ ਸਿਧਾਂਤ ਦੇ ਵਿੱਚ ਕਿ ਸਭ ਤੋਂ ਛੋਟੇ ਸ਼ਹੀਦ ਹੋਣ ਦਾ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਮਾਣ ਪ੍ਰਾਪਤ Hmm. ਹੋ ਗਿਆ ਵੱਡੇ Exactly. ਸਾਹਿਬਜ਼ਾਦਿਆਂ ਨੂੰ ਅਸੀਂ ਵੇਖੀਏ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਮਾਤਾ ਜੀ ਨੇ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਇੰਨਾ ਇੰਨਾ ਤਿਆਗ ਕੀਤਾ ਸੀ ਕਿ ਇੰਨੀ ਭਰੀ ਜਵਾਨੀ ਦੇ ਵਿੱਚ ਵੀ ਉਹਨਾਂ ਇੱਕ ਸੈਕੰਡ ਥਾਟ ਨਹੀਂ ਆਪਣੇ ਅੰਦਰ ਆਣ ਦਿੱਤਾ ਸ਼ਹੀਦ ਹੋਣ ਤੋਂ ਪਹਿਲਾਂ ਕਿ ਕਿਉਂ ਹੋਰ ਵੀ ਤੇ ਸਿੰਘ ਹਨ ਸ਼ਹੀਦ ਹੋਣ ਵਾਸਤੇ ਮੈਂ ਹੀ ਕਿਉਂ ਜਾਵਾਂ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਅੰਦਰ ਉਹ ਇੰਨਾ ਐਂਗਰ ਸੀ ਇੰਨੀ ਸਟਰੈਂਥ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਅੰਦਰ ਸੀ ਉਹ ਸਾਰੀ ਮੋਰਲ ਵੈਲਿਊਜ਼ ਕਿੱਥੋਂ ਆਈਆਂ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਮਾਤਾਵਾਂ ਦੇ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਥਰੂ ਮਾਤਾ ਤੋਂ, ਬਿਕਾਜ਼ ਤੁਸੀਂ ਉਹਨਾਂ ਸਿੱਖ ਦੀ ਹਿਸਟਰੀ ਤੋਂ ਮਾਤਾ ਦੇ ਸਿੱਖ ਪ੍ਰਿੰਸੀਪਲ, ਸਿੱਖੀ ਸਿਦਕ ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਬਹੁਤ ਇੰਨਾ ਸਟਰੋਂਗ ਜ਼ਿਆਦਾ ਸਨ ਸਟਰੋਂਗ ਸੀ ਕਿ they ਜੀ ਜੀ inculcated the same value, they instilled the same value in their sons and in their daughters as well.
ਕਿ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਜਿਹੜੇ ਐਗਜ਼ੈਕਟਲੀ। ਬੱਚੇ ਸਨ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਇੰਨਾ ਜ਼ਿਆਦਾ ਪ੍ਰੈਕਟੀਕਲੀ ਆਪਣੇ ਪੇਰੈਂਟਸ ਆਪਣੀ ਸਪੈਸ਼ਲੀ ਆਪਣੀ ਮਦਰਸ ਤੋਂ ਇੰਨਾ ਜ਼ਿਆਦਾ ਪ੍ਰੈਕਟੀਕਲ ਵੇ ਵਿੱਚ ਸਿੱਖੀਜ਼ਮ ਬਾਰੇ ਸਿੱਖਿਆ ਸੀ ਕਿ ਉਹ ਇੱਕ ਵਾਰੀ ਵੀ ਦੇ ਡਿਡਨਟ ਹੈਜ਼ਿਟੇਟ ਟੂ ਲੇ ਡਾਊਨ देयर ਲਾਈਫਸ ਇਨ ਪਾਥ ਆਫ ਸਿੱਖੀ। ਬਿਲਕੁਲ। ਤੁਸੀਂ ਸਿੱਖ ਹਿਸਟਰੀ ਤੋਂ ਕੁਝ ਐਗਜ਼ਾਮਪਲਸ ਕੋਟ ਕਰਨਾ ਚਾਹੋਗੇ ਜਿੱਥੇ ਮਾਤਾਵਾਂ ਨੇ ਬਹੁਤ ਇੰਪੋਰਟੈਂਟ ਰੋਲ ਪਲੇ ਕੀਤਾ ਹੈ? ਸਭ ਤੋਂ ਪਹਿਲੇ ਮੋਸਟ ਇੰਪੋਰਟੈਂਟ ਜਿਹੜਾ ਆਈ ਵੁੱਡ ਲਾਈਕ ਟੂ ਕੋਟ ਐਨ ਐਗਜ਼ਾਮਪਲ, ਉਹ ਹੈ ਸਾਡੀ ਕਸ਼ਮੀਰੀ ਸਿੱਖ ਲੇਡੀਜ਼ ਦਾ ਡਿਊਰਿੰਗ ਕਬਾਇਲੀ ਹਮ। ਰੇਡਸ। ਆਰ women they didn't fall into the hands of the invaders। ਅਗਰ ਅਸੀਂ ਬਾਰਾਮੂਲਾ ਰਫੀਆਬਾਦ ਦੀ ਗੱਲ ਕਰੀਏ ਤੇ there was a lady who gathered all the dead bodies of the villagers and burned them, cremated them, and jumped into that fire with her child. ਹਮ। You find these written accounts in books as well. So you have to understand ki how much strong-willed they were and how much staunch they were on Sikhi principle that they chose death over a life without Sikhi. बिल्कुल। Like सिख they refuse to be हम्म, someone's slave. They refuse to give up on their religion, and they refuse to live a life of dependence. ਜੀ। ਤੁਸੀਂ ਕਬਾਲੀ ਰੇਡ ਦੀ ਗੱਲ ਕੀਤੀ, ਮਾਤਾ ਸ਼ਰਨ ਜੀ ਦਾ ਵੀ ਨਾਂ ਆਉਂਦਾ ਹੈ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਨੇ ਸਤਨਾ ਦੇ ਵਿੱਚ Exactly. ਆਪਣੀ ਸ਼ਹਾਦਤ ਦੇ ਦਿੱਤੀ। ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਵੀ ਕਦੇ ਇਹ ਚੀਜ਼ ਨਹੀਂ ਸੋਚੀ ਹੋਏਗੀ ਕਿ ਸਾਨੂੰ ਇਹ ਚੀਜ਼ ਕਰਨੀ ਪਏਗੀ, ਲੇਕਿਨ ਉਸ ਟਾਈਮ ਹਾਲਾਤ ਐਸੇ ਬਣ ਗਏ ਕਿ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਵੀ ਆਪਣੇ ਅੰਦਰ ਇੱਕ ਸੈਕੰਡ ਥਾਟ ਨਹੀਂ ਆਣ ਦਿੱਤਾ ਕਿ ਇਹ ਕਿਉਂ Exactly. ਕਰੀ, ਮੇਰਾ ਤੇ ਅੱਗੇ ਹੋ ਸਕਦਾ ਹੈ ਮੇਰਾ ਘਰ ਹੋਰ ਵਸ ਜਾਏ। ਲੇਕਿਨ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਵੀ ਕਦੇ ਉਸ ਚੀਜ਼ ਨੂੰ ਆਪਣੇ ਅੰਦਰ ਨਹੀਂ ਆਣ ਦਿੱਤਾ ਕਿਉਂਕਿ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਮਾਤਾਵਾਂ ਨੇ ਵੀ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਅੰਦਰ ਇਹ ਚੀਜ਼ ਬਹੁਤ ਸਟੌਂਚਲੀ ਇਨਕਲਕੇਟ ਕੀਤੀ ਸੀ ਕਿ ਆਪਣੇ ਮੋਰਲਸ ਤੋਂ ਇਲਾਵਾ ਕੋਈ ਵੀ ਚੀਜ਼ ਤੁਹਾਡੇ ਲਈ ਮੈਟਰ ਨਹੀਂ ਕਰਨੀ ਚਾਹੀਦੀ। Exactly. ਜੀ ਅੱਜ ਦਾ ਜੋ ਪੋਡਕਾਸਟ ਸੀ ਉਸ ਵਿੱਚ ਸਾਨੂੰ ਇਹ ਚੀਜ਼ ਤੇ ਬਹੁਤ ਕਲੀਅਰ ਹੋ ਗਈ ਕਿ ਮਾਤਾਵਾਂ ਤੋਂ ਬਗੈਰ, ਇੱਕ ਫੀਮੇਲ ਤੋਂ ਬਗੈਰ ਨਾ ਹੀ ਸਿੱਖੀ ਕਦੇ ਚੱਲੀ ਹੈ, ਨਾ ਹੀ ਪ੍ਰਫੁੱਲਿਤ ਹੋਈ ਹੈ, ਨਾ ਹੀ ਬੱਚਿਆਂ ਨੂੰ ਗੁਰਮਤ ਦੀ ਗੁੜਤੀ ਕਦੇ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਅੰਦਰ ਆ ਸਕਦੀ ਹੈ ਤੇ ਨਾ ਕਦੇ ਆਈ ਹੈ। ਤੁਸੀਂ Exactly. ਇਸ ਪੁਆਇੰਟ ਨੂੰ ਇੱਕ ਬਹੁਤ ਛੋਟੇ ਨੋਟ ਤੇ ਸਮ ਅਪ ਕਰੋ ਤੇ ਫਿਰ ਅਸੀਂ ਕਨਕਲੂਡ ਕਰਦੇ ਹਾਂ। ਅਗਰ ਅਸੀਂ ਆਪਣੀ ਲਾਈਕ ਹਾਊ ਵੀ ਸੀ ਆਰ ਹਿਸਟਰੀ ਥਰੂ ਆਊਟ ਸਿੱਖ ਹਿਸਟਰੀ ਜਿਹੜੇ ਅਸੀਂ ਸਟਾਰਟਿੰਗ ਟੂ ਐਂਡ ਤੱਕ ਦੇਖਦੇ ਹਾਂ, ਉਹਦੇ ਵਿੱਚ ਇਹ ਹੈ ਕਿ women have never been at second or last row. They have always been at forefront. So throughout our history we have understood ਕਿ ਇੱਕ ਮਦਰ ਹੀ ਹੈ, ਇੱਕ ਫੀਮੇਲ ਹੀ ਹੈ ਜਿਹੜੇ ਆਪਣੇ ਫਿਊਚਰ ਜਨਰੇਸ਼ਨ ਦੇ ਵਿੱਚ ਇੱਕ particular value inculcate ਕਰ ਸਕਦੀ ਨੇ। And throughout history we have found enough examples of gallant and valorous Sikh women ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਨੇ ਆਪਣੀ ਲਾਈਫ ਨੂੰ ਇੰਪੋਰਟੈਂਸ ਨਾ ਦੇ ਕੇ ਆਪਣੇ ਸਿੱਖ ਪ੍ਰਿੰਸੀਪਲਸ ਨੂੰ ਜ਼ਿਆਦਾ ਇੰਪੋਰਟੈਂਸ ਦਿੱਤੀ ਹੈ। ਐਂਡ ਵੀ ਸ਼ੁਡ ਲਰਨ ਫਰਮ them because we are their descendants. We are daughters of Guru Gobind Singh Ji, and we should always be proud of our heritage, and we should always be proud of our history, and we should always be proud on being a Sikh. And one thing to remember, Sikhi does not limit us. It gives us a broader perspective to look Exactly. at what is going around. Exactly. It doesn't limit our thinking. It broadens our perspective, like you rightly said it. ਹਮ, ਬਹੁਤ ਬਹੁਤ ਧੰਨਵਾਦ ਤੁਹਾਡਾ, ਤੁਸੀਂ ਇੰਨਾ ਟਾਈਮ ਸਾਨੂੰ ਦਿੱਤਾ। ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਕਾ ਖਾਲਸਾ, ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਖਾਲਸਾ, ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਕੀ ਫਤਿਹ।